W ostatnich latach polski game dev niesamowicie się rozwinął. Poza CD Projektem, Techlandem czy 11-bit mamy też masę twórców indie i AA z fantastycznymi pomysłami. Ale jak to bywa, zawsze niezależnie od miejsca i środowiska znajdzie się ta jedna czarna owca, która psuje ten wyidealizowany obraz. W tym filmie przybliżymy Wam historię jednej z takich owiec, czyli Nicolas Games. My jesteśmy Przemojcy Bigznonie i zapraszamy na materiał. Rozdział pierwszy. Ambitny początek. Nasza opowieść zaczyna się na początku lat 2000, kiedy to były pracownik Onetu Tomasz Majka postanawia z paroma kolegami założyć wydawnictwo gier wideo i konkurować z takimi gigantami jak Cenega czy CD Projekt. W ten sposób w 2004 roku oficjalnie zostaje założone Nicolas Games, dzięki któremu w Polsce ukazały się takie gry jak Half-Life 2, Flatout i wiele RTS-ów i symulatorów, których na rodzimym rynku brakowało. Mało tego, Nicolas Games zaczął masowo wypuszczać gry na Macintosze, które do tej pory były omijane przez wydawców. Z czasem prezes Majka, czując potrzebę szkolenia nowych talentów, dogadał się z władzami Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, aby utworzyć nowe kierunki nastawione na informatykę i grafikę komputerową. W ten sposób Nicolas Games planowało szkolić swoich przyszłych pracowników, a następnie przyjmować ich tuż po zakończeniu studiów. 2 kwietnia 2008 roku Nicolas Games debiutuje na giełdzie New Connect i przejmuje firmę Games Interactive, oficjalnie zmieniając nazwę na Nicolas Games SA, a następnie otwiera nowe studio zależne, zwane później jako Introxiate Studios. Kolejnym dużym zakupem było przejęcie bydgoskiego Frontline Studios, które było znane z robienia krapów. Skąd pomysł na to przejęcie? Rozdział drugi. Nadchodzące kłopoty. Powodem tego przejęcia miał być bogaty katalog wydawniczy. Tomasz Majka miał nadzieję odsprzedać później z zyskiem różnie zdobyte licencje. Frontline był wtedy częścią firmy Nawar. Za wykupienie udziałów poprzedni właściciel zażądał, aby Nicolas Games spłacił również liczne długi, które zaciągnął Frontline Studios. No i tutaj firma Tomasza Majki obudziła się z ręką w nocniku, ponieważ początkowo ignorowano te długi z myślą o doświadczonej załodze studia. Niestety okazało się, że w związku z niepewną sytuacją wielu wartościowych ludzi odeszło z Frontline Studios, więc nowo zdobyty bydgoski oddział był de facto pusty. Zakup był rozłożony na 2 raty, z czego tylko ta pierwsza została jakkolwiek uregulowana z opóźnieniem, ale i jednak. Przez brak płatności drugiej raty, która wynosiła około 200 000 zł, Nawar wniósł pozew do sądu w 2011 roku. Mało tego, poszkodowani zażądali upadłości giełdowej spółki. Tomasz Majka nigdy nie chciał komentować sprawy, licząc, że temat z czasem ucichnie. Prezes Nicolas Games określał bagatelnie tę sprawę jako lekkie opóźnienie albo że takie rzeczy to stała praktyka na spółkach giełdowych. To podejście było pierwszym z wielu gwoździ do trumny Nicolas Games, które jawnie pokazywało, że interesuje ich rozliczenie swoich należności wobec osób i podmiotów trzecich. Ekipa Nicolas Games do tej pory zajmowała się głównie dystrybucją zagranicznych gier, jednak coraz częściej w wywiadach podkreślano, że planują wyprodukować własną grę. Ta produkcja, jak to dumnie określano, miała zmieść Wiedźmina z planszy. Rozdział trzeci. Przypadek Afterfalla. Tym hucznie zapowiadanym tytułem miał być Afterfall. Nie planowano go tylko jako grę komputerową, ale i uniwersum, obecne również w filmach, komiksach i książkach. Zamysł był następujący. Gra miała być chronologicznym początkiem, potem kontynuacją miał być film, a kontynuacją filmu miała być następna gra. Prawdopodobnie miałoby to być coś w stylu MCU od Marvela, gdzie wszystko by się zazębiało fabularnie. Chodziły słuchy, że reżyserem filmu z uniwersum Afterfalla miał być Patryk Wega. Ten jednak nigdy oficjalnie nie przyznał się, by otrzymał taką propozycję. Pierwsza gra powstawała około 9 lat, a po drodze nastąpiło wiele perturbacji. Początkowo miała nazywać się Burżuazja i bardzo mocno inspirowała się Falloutem. Inspiracja polegała w tym wypadku na podkradaniu konceptów z tego popularnego RPGa, a oprócz tego dodanie kilku własnych pomysłów. Do dzisiaj w internecie można znaleźć zachowane screeny i konceptarty Burżuazji. Warto się przyjrzeć paru z nim, aby zobaczyć, jak bardzo zainspirowano się innymi grami. Projekt Burżuazji po drodze jednak upadł, a Nicolas Games postanowił stworzyć survival horror w zasadzie klona Dead Space. Gra nie miała być przesadnie długa, około 7-8 godzin kampanii i być prologiem do bogatego uniwersum Afterfalla. Prace nad grą wielokrotnie się przekładały, a w pewnym momencie zmieniono silnik z Unity na Unreal Engine 3, co skutkowało ponownym wywróceniem projektu do góry nogami i przerobieniem wielu elementów. W pewnym momencie Tomasz Majka ogłosił bardzo dziwaczną akcję. Afterfall za $1.
Była to część kampanii marketingowej wokół gry, w której gracze mogli przedpremierowo zapłacić $1, aby dostać grę na premierę z unikalną płytą soundtrackiem dołączonym do pudełka. Brzmi zbyt pięknie, by było prawdziwe. Akcja od początku zwierała pewien haczyk. Aby doszło do skutku realizacji tego przedsięwzięcia, ogłoszono limit 10 miliona zamówień. Tego absurdalnego pułapu nigdy nie przebito. Nicolas Game zamiast zwracać tego symbolicznego $1, obiecało przekazać go na cele charytatywne. W rzeczywistości te pieniądze nigdy nie zostały nigdzie przekazane. Akcja gra za $1 była tanim skokiem na kasę graczy i próbą jakiegokolwiek naprawienia kulejącego budżetu studia. Wielu graczy już wtedy wyczuwało, że coś jest nie tak, a najgorsze miało dopiero nadejść. W 2011 roku w końcu dostaliśmy grę Afterfall Insanity jako wielkie rozpoczęcie uniwersum. Gra przenosi nas do 2035 roku i jest to alternatywna rzeczywistość. Świat zmaga się z radioaktywnością, która powstała po wybuchu III wojny światowej i spadnięciu bomb atomowych. Wcielamy się w Alberta Tokaja, członka medycznego zespołu Schronu Chwała. Naszym zadaniem jest zmierzenie się z tajemniczym wirusem, który atakuje psychikę mieszkańców schronu i doprowadza ich do szaleństwa. Eksplorujemy zarówno chwałę, jak i zniszczone miasta, walczymy z mutantami, rozwiązujemy zagadkę, stopniowo docierając do znalezienia lekarstwa na wspomnianego wirusa. Innym elementem hucznie reklamowanym miała być psychika naszego bohatera. Miało wyglądać to tak, że Albert, widząc okrucieństwo tego świata, tracił na morale, czuł się wykluczony psychicznie, a w efekcie końcowym mógł nawet pełnić samobójstwo. W finalnej wersji gry mechanika sprowadziła się tylko do tego, że gdy patrzy się na zwłoki przeciwników, nasz bohater szybciej dyszał, a ekran się rozmazywał. Gra, jakkolwiek by nie brzmiała na papierze, została oceniona jako średniak, a wiele portali branżowych dało jej oceny oscylujące wokół 4/10. Jakiś czas po premierze gra zawitała również na Steamie. Największym problemem nie były jednak oceny gry. Okazało się, że Nicolas Games nigdy nie zapłacił za licencję do silnika Unreal Engine 3. Wiedząc to, Epic Games wystosowało pismo do zarządu Nicolas Games z prośbą o uregulowanie należności. W przeciwnym razie będą zmuszeni wytoczyć batalię sądową. Pomimo dobrych chęci Epica, aby zażegnać sprawę bezkonfliktowo, Nicolas Games olało maile w tej sprawie, co skończyło się sprawą sądową. Tomasz Majka później głupio tłumaczył, że tak naprawdę nigdy nie dostał żadnego maila i że ogólnie licencja na korzystanie z silnika była zakupiona. Oprócz tego ktoś spekulował akcjami spółki Nicolas Games S.A., co dodatkowo pokazywało ogromne problemy finansowe przedsiębiorstwa. Podczas kiedy zarząd Nicolas Games mówił o tym, że wszystko jest pod kontrolą, nagle ni stąd ni zowąd na portalach typu Allegro i OLX pojawiła się masa sprzętu biurowego. Krzesła, stoliki, biurka i inne meble. Z pozoru mogłoby to wyglądać na niewinne ogłoszenia, gdyby nie fakt, że na monitorach widniały naklejki z logiem Afterfalla i Nicolas Games. Gracze i prasa szybko połączyli kropki i wyglądało to na masowe wyprzedawanie majątku firmy. Co na to prezes Majka? Ten jak zwykle uspokajał, że jakiś czas temu Nicolas Games zakupiło lepszy sprzęt i po prostu pozbywa się starego. Po podliczeniu wszystkiego cały sprzedany sprzęt stanowił około $500 000 złotych. W ten oto sposób pieniądze znikają z firmy, których nie może zająć komornik i zabezpieczyć zarówno interesów Epica, jak i pracowników, którzy skarżyli się na brak wypłat. W tym czasie Nicolas Games miało również przeprowadzkę do nowej siedziby. Pracownicy anonimowo informowali prasę, że nie było tam ogrzewania, pensje były coraz agresywniej cięte, potem opóźniane o dni, tygodnie, aż w końcu ekipa zaczęła sama z siebie opuszczać ten tonący okręt pełen długów, dezorganizacji i braku perspektyw. W międzyczasie rozpoczęto pracę nad kolejną grą z uniwersum Afterfalla o podtytule Peril of the Wastelands, którą później przemianowano na Afterfall Reconquest. Produkcja miała wychodzić w kilku epizodach, mniej więcej na wzór chociażby gier Telltale Games. Fabuła Reconquesta miała opowiadać o rodzinie żyjącej na pustkowiach, szukającej artefaktu zwanego perłą pustkowi. Dodatkowo twórcy chcieli postawić większy nacisk na chowanie się za osłonami i wykorzystywanie elementów otoczenia. I tutaj mamy bardzo ciekawą sytuację, ponieważ w internecie i na forach można znaleźć informację, że pierwszy epizod gry miał premierę, jednak nie można go nigdzie legalnie zdobyć. Jedyny sposób, aby go znaleźć, wymaga znajomości cyrylicy i dobrego programu antywirusowego. W 2015 roku okazało się, że spór z Epiciem nie został zażegnany, więc przez brak licencji zażądano zdjęcia Afterfalla ze Steama, co było wtedy jedynym źródłem dochodu firmy. Niedługo potem Nicolas Games ogłosił upadłość. W swoim oświadczeniu upadłości napisali, że wydali 3 gry: Afterfall Insanity, Afterfall Reconquest oraz Afterfall Arena, z czego ten ostatni był DLC do Insanity.
w którym po prostu pokonujemy kolejne nadchodzące fale wrogów. Tego to kończy się żywot Nicolas Games S.A. Firma ginąca w wielkim skandalu, a sam Tomasz Majka był często w środowisku inwestorskim nazywany najmniej wiarygodnym prezesem w historii polskiego game devu. Pomimo początkowych zasług jak pomoc w otwieraniu nowych kierunków na uczelni poświęconych grom wideo, ostatnie lata działalności to tylko smutek, płacz i zgrzytanie zębów złamanych pracowników i wojen sądowych. Przy okazji tego filmu zdradzę Wam pierwsze szczegóły na temat projektu, na którym ostatnio pracuję. Piszę książkę pod tytułem Niezapomnieni z polskiego game devu, w którym opisuję historię polskich studiów game dev, zarówno tych, które do tej pory funkcjonują, jak i tych, których już nie ma wśród nas. Znajdzie się tam też m.in. wspomniane w dzisiejszym filmie Nicolas Games. Chcę, aby ten projekt był takim kompendium wiedzy o wielu istniejących, ale i nieistniejących już producentów z naszego rodzimego podwórka, których historia jest równie fascynująca i pełna zwrotów akcji jak obecny tutaj Nicolas Games. Każdy rozdział będzie opowiadał o innym studiu, a rozpiskę tego, co na ten moment planuję tam dodać, zamieszczam w opisie tego filmu. Jeżeli o jakiejś firmie game dev zapomniałem w tym zestawieniu, dajcie znać koniecznie w komentarzu pod filmem, ponieważ bardzo serio traktuję ten projekt i chcę, żeby to była taka rozbudowana kronika pokazująca wszystkie możliwe studia, które działały i działają do tej pory na terenie naszego kraju. O dalszych postępach będę Was na bieżąco informował, także jeżeli jeszcze tego nie robisz, zostaw teraz suba na kanale, aby niczego nie przegapić. Widzimy się już niedługo przy okazji kolejnych filmów. Do zobaczenia! Również żegnam cieple, na razie.